desno rame, pazi, Luka. Ajde! Ajde, stignemo, okej, vidi ga da je tu. A neće sad otići. Treba pomoć. Evo ovdje za prihvat, samo ovdje ćemo kako je tući. Samo pazite da neko nekog ne kontrole, neka budi tu. Lagano rekao! Ajde! Malo! Možeš noge samo bočno. Bočno desno, onda ga tu. Može, evo još, krov. Evo ga i bloker. Evo ga, Armstrong. Evo ga, može tamo do nama. Ajmo. Idemo ravno gore. Ajde, Rano, izvuci će ga. Ja sam ga prvo zamatao i rana je zapravo samo zašivanje, ona ima ovak i tu ona stat. Blizu ulaza dole, da. Ali je kičma, ovaj dio ga boli. I taj, ja se nisam baš tamo nešto radio.